nangji asai denglo. Borjan constituency kaparlo Bormanthi arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthak chirung chereksi pining abaha tame arnam arni than theli pen chepame nangji pura pini Thangthang pho arni angkangpi apharman havar Rongker karkli asai denglo. Bangso asai kedeng athepi ke lahelo, ili hako pen sitame Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo anatthu pensi nangkeplang. Lapusonsi pini tame Bormanthi arong angkangpi along kedophrong solangdo Karbi arat apharman kaike sitame dome thakme nangji anparta ajat asai le choklem chodam tame me-et mephun anparta e-ok epran kemesenji aphan lapen ahirjume kaike kedoverji aphansi than theli volo vosang pen thokjirlo. Pini labangso kethok kejir along Than Rongker karkli akurusar, Deopani athan karkli Gambura Bey, Dhansiri arnam karkli akurusar Riso Teron, Khonbamon athan karkli akurusar Riso Teron, Sukunchan athan arnam karkli akurusar Roren Bey, Hidi Karnu athan karkli kurusar Jiten Teron, Longle Ahi karkli akurusar Sar-et Inghi, laso akurusar atumsi thokjirlo. Pini bangso kethok kejirpon along vomut vokan tame mesen pen thokjirlong pusi kurusar atum pen pherangke atum aphan pachini.